Hello, hello. Hihte zong ka dawn loh sawt kik tai cia, a dawn kik pong e. Khat veivei dawn leng kizongsang thei na maw. Hih a company te na cawnya man na khat in la cawnya man hong pe nung ci lai sam lo hi ciang laklak nawn dah ning hi na. I banga mi minthang pawl pen khatvei hi dan khawnga a tazaih khawng uh i zatsak cianga sum hong piak ding uh hi na. Cawnya bang zawzen e maw, in sum bang pe leu hoih e maw. Ina, tu zong gen nai lo na gim khol zawzen veng e le maw taw. Ina, khatvei ni a bang thu lamdang om hiam maw, tua kigen phot dih ngei leh. Thu lamdang kei bang bel a lamdang ka sak om lo maw, kaih ciang a thu lamdang ka gen ding om lo e maw. Thukhel, thu lamdang a piang lua ka theih tam lo. Gal le sai cihte lah a piang kinken maw. A lamdang ka sak luat om lo e maw ina. Thuthak cih ding zong a om luai khol lo e maw. Ua hun peka kipana Solomon ina leitung vannuai a thu lamdang a piang zong ka theih lua, a piang thak lua zong om kei a cih dana. A piangsa teng mang piang kik, a piang ngei teng mang piang kik ina a cih dan hi lel ina thuthak lua zong a om khol lo in. Ina kei bang thuthak lamsang bel tam gen nuam khol lo, ai hang sim bel sim peuhmah zel kai ve, thuthak cih khawng maw, ngai zel kai ve. Leitung huamhuam a maw bang thuthak piang tua ciang hi, gal le sa vai gam thu cih ciang politics vai ahi lian ta lo zong a maw. Pilna science lam bang muthak cih khawng maw. Tua ciang entertainment a bang thu piang cih khawng bang kua la sasiam minthang maw, kua koi gam koi ci pai cih khawng maw. Cih dan. Science a zong bang news om cih khawng maw. Entertainment khawng, entertainment ah tua, akasa pen bang a pa dia. Akasa bel tam en ngei khol keng hi, European League cihte pawl khawng maw. Ai kei leh technology ah maw, nipinya bang thuthak om cih khawng, bang piangthak om cih khawng, invention thak bang om cih khawng, physics khawng a, science khawng a bang muthak cih khawng maw. Khawng bel khat veve en thei kai ve maw. In kua scientist minthang thak pan bang thu gen cih khawng maw. Khat veivei bel sim thei zel kai ve. A leitung bup huam ah maw. Global hi a. Ei local khawng bel lunglut zo nawn khol khangin i koma tam pian tawh maw. Gam khat ciangciang hi lo, leitung huam bup ah maw. Globally a bang thuthak piang hiam. Globally a bang kimu thak hiam maw science ah. Globally a entertainment ah suro kua, bang in bang sem, koi teng a pai a, bang fan zong a cih khawng maw. Globally a tech ah bang thuthak om hiam, bang bawl thak uh hiam cih khawng maw. SpaceX te i Starship koi ci ciang tung ta hiam cih khawng maw khat veivei en thei zel. Tua lo buang a thak om lo e maw thuthak i cih pen. A piang ngeisa teng piang piang haih ciang a. Aih ciang a gen ding bang a om lo hi na. Nunga ka gen khuavak vai maw, tun zong khuavak in ka mai hong tang ai, ni pan a hong pai. Futon maw. Futon in ka mai hong deng ai ve maw ina. Nunga ka gen pak dan a. Na khempeuh pen delay in thei hang ka cih maw. A man maw ve maw siang gel leng. Tua ka mai hong tangkap khuavak pen ni pana photon hong leng ci mai aw, ni zang pai. Minute 8 hong tun ciang ka mai tangkap in tua pana nunga ka gen dana, i ka mai pana hong kap, ka mit hong kap pen, ka mit pana hia, ka mit nunga maw hia, a sense, focus, focal length khawng bang khawng tawh hi tengah ka khuak ka tun nang hun themci khat bei veve maw. Ai cia ni pana hong paina minute 8 le hi teng a kigawm cianga delay a mu kai ve hua, hua ni pen. Tuma minute 8 lai a a beisa a mu kai ve hua pen maw. Tua dana hua khuavak ina, hua ni ina ka pumpi hong kap ai ve tu, lum ai ve, nisa lum. Tua lum hi skin i cih pen sense ai ve, sense ai ve maw. Skin pen sense ai ve, sense ai cih thei lel ni mate. Sense ai cih cianga maw, na khat peuhpeuh pen pana ei theih dinga maw, brain i theih dinga signal lai e maw. Gentehna tuna ni zang pana hong pai khuavak pen hi ka pumpi, ka skin, ka vun ina a sat lam, a lum lam thei ve, lum cih thei. Tua pen sense ai ve. Tua ina ka skin pana ka khuak ah hi pen lum hi cih ka den puak ai ve. Tua kikal zong second bang ziam khat sawt ahi ve cih khawng maw. Ina sense ai tuan hua ni zang pana hong pai bang gentehna photon in ka hi teng kap cio, photon ina. Tua pen lum ina hi tengah ka khuak in thei. Hua pana ni zang pana hong pai photon ka mit hong kap. Tua ka khuak in thei. Tua pen sense vive ve, ka mit pen sense khat ai ve maw. Vision center, center zong sense maw. Ka skin khempeuh zong sense ai ve. Tua ciang i pumpi khempeuh pen sense vive ai ve. Na up kei vua le maw. I vun bek hi lo. I ha hong na le, hong na le, a nat lam kithei. I ha ina na hi cih a thei peuhmah lo. I ha pongman khat ahi nawn loh cianga na ahi lam i khuak tun ai ve. I khuak a tun cianga sense ai ve. I khuak in a theih ciang na bang hoih lo hi ding hiam, zatui kisam hi ding hiam cia maw, i khuak in khensatna nei thei cih khawng maw. I pumpi khat hong na maw, i gil hong na, i gil hong nat cianga i gil sunga sisa, i satakte ci mai ni zong sense mai ve. A nat cianga taden puak e. Khuak in a theih, aw ka gilpi na i ciang an bang teng ne lo ding ka hiam, zatui bang ne ding ka hiam cih dan nunga maw, taden a puak ai ve. Tua i cianga ka cihnopna i pumpi khempeuh sense vive ai ve maw. I mit khat hong na, i pumpi khat hong na, hong nat, a nat phet a pen i khuak taden puak pah, i khuak in na hi, hi maw, kai ve maw. Tua pen sense ai ve, sense pana signal a pia hong ai ve maw. Tua hi na, tua pen leitung mipilten bangzah cianga pilna a bawlbawl, bawlbawl uh hanga mihing ban zo nai lo ai ve. Mihing tunga i pumpi cell khempeuh sense ai pahpah ai ve, tua ka cih dana. I pumpi teng khat a phim dawn khat tawh kisul le zong na ai ve maw, tua sense ai ve, tua sense ai ni khuak hong tun aw, tua pana maw. Ina signal i cihcih zong tua ai ve maw. Ina i mit i muhna pen khuavak maw, khuavak hi na tua pen bang tawh kibang phadiak hiam cih le tuhun i zatzat camera cih khawng maw. Maw, camera cih khawng tua ciang khuamial cianga man zaih thei camera hon khat om thei ven maw. Khuamial sungah kimu thei e. Infrared bang ci i a, IR ci i a, tua sensor khawng om ai ve cih khawng. Na khempeuh sensor kibawl thei ve. Tun mun khatkhatte bang ahih leh, hih ka tua kamna gei khawngah zong a om pahpah e, meikhuam cih khawng, meikhuam cih khawng, inn mai mei, inn sung mei cih khawng pen khua zin ciangah a automatic a tang ding cih khawng, ahih kei leh a nuai a mi khat a pai ciangah tang ding cih dan khawng maw, a bawlna uh tua dana light dependent resistor cih khawng maw, light dependent resistor cih ciangah a tungah photon in a kap ciangah a resistance kikhel e, tua kikhelna zui a khaloh kihongsak hi ziau na le maw, bangmah lamdang lo. Cih ciangah khuavak in a kap ciangah ama i resistance pen bangci kikhel e, kiam ahih leh kiam, khang ahih leh khang hi ve maw. Tua ciangah current ama tungzui a current zong kikhel e maw. Ai a, LDR cin maw, right dependent resistance cin. Tua kikhel ciang a tua zui a current a luang zong kikhel ahih ciang tua zui a khaloh kihongsak kikhaksak maw. Tua zui a driver khat bawl ben, transistor dang thuah ben, tua pan a mei kihong maw kihong lo cih pen design hi ta, design hi ta ahi ve. Eng a cih khan pen tua ka cih hi ziau. LDR i cih maw, light dependent resistor. Nizang in a kap ciang a maw, ama i resistance kikhel e, kia maw, khang maw hi na maw. Tua zui a design suah hi ziau lele maw. Tua zui a design suah in khaloh, daih a khaloh thuah maw, ahih kei leh driver dang suaih bei na tua tungtawn a hih maw in a cih khan a pen khuavak in a kap ciang a resistance kikhel tua pen ahi ve, sensor ahi ve tua zong maw, cih khawng. Tua ciang tua i cih IR, infrared sensor cih khawng zong e maw. Tua khuavak sensor mah bang photon maw. In a kap ciang a ama i resistance bang ci cih a kikhel teng tawh design suai to tua cih dan khawng a sensor kibawl ahi ve. Maw, sensor i cih pen mun khempeuh a kizang hi. I vun khat pen thim tawh i ci dawh leng tua sensor mah ahi ve maw. In mun khempeuh sensor tawh na kisem ahi maw, sensor. Siavuan ten zang, siavuan vanzatte sungah i gil sung khawngah maw, camera neu khawng thun sukin tua tawh en cih khawng maw. Tua ciang sensor vive maw, sensor pan a bang ngah hiam cih leh signal ngah, signal ngah. Tua signal pen a kizang thei ding a bawl in tua tawh control cih khawng maw, in mun khempeuh sensor vive. Mihingte pen tua Lai Siangtho sung maw, Mangmuhna sung maw, Daniel sung maw thei keng in a, ganhingpi khat a pumpi nungah mit a dim a om a ci e maw. Khat om ahi ve maw. Vantung gam maw le Mangmuhna maw le. Sapi khat hong dingto in a pumpi dimin mit om hi a ci. Cihnopna a mun a pumpi tungah vision sensor vive dim e maw. Tua danin gen ni ci leng ei mihingte pen i vun khempeuh pen touch sensor i pahpah e maw. Tua ka phone ka hici touch cianga i phone te maw, i phone mai screen te touch ina i cih ziauziau leng kikhin ziauziau ai kei le mun khatkhat ah ei science bang kithu thei cih dan touch sensor. Tua sensor vive pen i pumpi tungah a dim e mihingte maw. Tua dena ka cih a pumpi tungah mit a dim in om hi a cih bang pen visibility, visible sensor hi dia, vision sensor vive hi ding ahi ve maw. In tua hi mihingte bang ahi le i pumpi a khempeuh ah i mit na dongah a dim a om pen bang hiam cih le touch sensor. I skin khempeuh, i sungtawnga, i sa, i gil sunga vante hi ta le na khempeuh pen touch sensor vive ahi ve maw. Tua pen mit nei, mit bangin suai ni ci leng i pumpi dima touch sensor a dim a om e maw. Teng sukha leng kithei, oh, ka khut dawn hong kisukha hi. Oi, ka tua teng kisukha hi kithei e maw. Lamdang mahmah hi ve maw. I cin dawn, hi cia khat, ka khut me tun bang kei, ka khut hi teng sukha, ka suk cianga ka khuak in thei le, oh, ka veilam khut, ka veilam khut, meleng i a dawn tung nung lam kimek ei cih kithei ve. Koi ci thei hi peuhmah ding hiam, lamdang mahmah hi ve. Location zong kisam e. Hi teng kisul, oh, ka veilam khut, ka taklam khut, koi ci thei ding. Location zong ah information a pai kul ta ding. Ka taklam khut a meleng nihna a tunglam na ei cih i theihna nga pen location kisam ding ahi ve maw cih khawng ngaihsun leng mihing pen lamdang penpen ahi ve. Leitung ah maw, tun pilna khangto in ah sezo tawh mawtaw a hawl om lopi a hawl cih khawng maw, tuate khawng a lamdang hi peuhmah lo. Lamdang peuhmah lo, mihing kana lamdang lo, mihingte kana lamdang om lo. A gengen uh ciang mihing cunga i DNA khawnga om cell maw bang maw teng deihtakin kizan hen lai leh ni le kha, ni kikal le leitung kikal vial bangzah bang donga sau ding cih khawng mihing khat sung bekbek ah om hi zen ahi ve. Lamdang ah mihing kana lamdang om lo maw leitung ah. Tua na a bawlbawl uh hanga mihingte a ban zo nai lo, mihingte sensor ban zo nai lo ahi ve. Mihingte khuak bang ban zo nai lo. Mihingte khuak sungah neuron bekbek billion bangzah om hiam cih khawng om ahi ve maw. Lamdang mahmah e, ngaihsun le hote maw. Tua hi na mihing kana lamdang om lo, Pasian bawlsa mihing kana lamdang om ngiat lo. Mi gen sawn maw, i reel maw, TikTok maw, YouTube maw, ka et khak khin cin ah ka theih khak khat hong gen leng. Saciau ra bup a ci. Nuclear sang a lauhuai zaw khat om hi ci. leitung bup ah maw, nuclear sangah a lauhuai zaw om khat bek om hi ci. Tua pen tuhuna tu bang hileh Iran te i uranium maw, kilu bangzah siansuah leh maw, bom piang thei lauhuai mahmah hi cih khawngah gal bang a piang zo vetvet hi na maw. Tua sang a lauhuai zaw khat om hi ci. Tua pen a zonzon uh cianga ci, ei saciau ra, ei galaxy sungah mu uh hi ci. Ei galaxy sungah zonzon uh cianga ei niaphuah ei si sungah om hi ci. Tua uranium dan sanga a lauhuai zaw pong thum, pong thum bek pha ci maw. Tua pen a kankan a zonzon uh cianga ei tua ei leitungah mu uh hi ci. A zonzon uh ciang mihing khuak na hi hi ci. Mihing khuak pong thum hi cih pen ci ahi ve maw. Pong thum hi tui percent bangzah hiam khat pa lai ve, tua tui pen a langval lai maw, i khuak sungah tui. Tua sungah uranium sang a lauhuai zaw hi ci maw kai ve. A zonzon uh ciang mihing khuak na hi ci. Leitungah a lauhuai penpen pong thum bek a gik a lauhuai penpen uranium khawng sanga maw a lau, nucleus khawng sang a lauhuai zaw pen i khuak, mihing khuak na hi hi a cih dana. Mihing khuak pen maw, mihing i system khem, system buppi pen kana lamdang om lo hi ci maw kai ve leitungah maw, a gen ge thut cianga. Tua in i pumpi khempeuh deihtakin tel hi leng, tuhun ni pinya teng khawng bangmah gen tham a kul vet lo. I mit i khuamuh theihna cih khawng pen dena ka cih dana sensor camera bang hi e maw, ina a hiang mihing mitin kan tatchet ning khuavak frequency tua zah le tua zah kikal mu thei cih ciang hin a taktak a tabawte hia pen a nak sang luai ve. Tuhun camera, tuhun night view camera cihte khawng maw, i tabawte hia teng a pa ga hi pah ziau maw. I bil i zak theihna frequency vive, tuhun ciang frequency vive hi na maw na khempeuh. Ina 20 pan 200 cih dan, hertz cih dan a, amai channel a om e maw, amai band a om hi na, amai band tawh kikal val in za thei lo bek hin a frequency a a om. Tua hin i bil i zak theihna ni pinya pen tuhuna i zatzat microphone i cihte, speaker i cihte, na khempeuh maw hi signal tawh kisai. I pa hi ve signal vive, i mit in zong signal frequency tua zah le tua zah kikal, bil zong tua zah le tua zah kikal maw. A limna i theihna cihte khawng maw, tua a namgim i theihna cihte khawng, hi touch sense i cihte khawng pen a lamdang mahmah hi ve. Tuhun leitung pilna in a ban zo nai dek lo hi ve. Tuhun i touch screen cih khawng bel themthem hong ki touch ni pinya hong nei ta un. Hi a limna flavor maw, flavor khawng kitamzat thei nai lo lo hi ve. Tua ciang a gimnam flavor cih khawng maw, tam tuh hu thei nai lo in, a taktak a i pumpi sungah na khempeuh a kim a Pasian in a na bawl hi maw kai ve. Tua hin mihing khuak i cih pen leitungah lauhuai penpen, lamdang penpen hi ci maw kai. Tua hi na ka cih nopna tuhun pen, tu laitak kei pen lamlak a om kaih cianga hong gen pak hi na, a tum a kak suak pen e, photon i cih nunga ka laisuan dana maw. Ei muhna pan tun huan ni pan ka mai hong kapna pen minute 8 hong pai i cih pong maw khak, a photon taktak a dinga pen hun bei lo hi cih khawng maw. Hun bei lo ahih ciang huan ni pan a photon hong leng, kei kiang tun ciang minute 8 pha a cia ei mihingte muhna hin, ama photon hi leng ni pan zong pusuak lo, leitung zong tung lo, ama ha hun bei lo hi maw kaih ciang maw. Kei le ni pen ka omna uh a kibang. Ko kikal a separation a om lo dan ahi ve. Photon ni muhna maw, ko kikal ah, kei le ni i kikal ah distance om lo cih dan khawng hi na. A cih ciang tuhun pilna i cih khawng pen in i pumpi tungah Pasian bawlsa cells, cell, neuron bang na ban zo nai lo lai hi a ci kai ve maw. I pumpi pen nak sensang mahmah, mihing pumpi system pen sensang mahmah hi a ci ka gen nopna hi. Ina i muhna frequency vive tawh maw, tongkha nong vive tawh, i bil tongkha nong tawh signal puak, i khuak in a signal bangci processing na bawl maw, CPU ahi ve i khuak pen maw, hi na tua hi na, na sem in. Tua ciang i ci mun khat hong kisawk hih kha leh, ei, Tua location koi lai, tua teng, tua tengah, tua zah a na khat om e hi cin signal na puak i khua, ka veilam khut, tua teng, tua teng san, la na lo lo, la na veve, tua signal strength cih khawng in thu gen lo diam maw ina. Ka cih cianga, tun ciang mi khempeuh ina, pilna cih lim gen mahmah i ve maw, pilna, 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 pilna zong nam tampi om ci o. Nupi pau peuhpeuh in a tate, a tapate, a itna uh bang tawh lak hiam cih leh, ka ta gol le sang kahsak ding, laitan neisak ding, pilna sangpi neisak ding cih pen bang hang, a itna uh a lahna e maw. A pilna bangzah ta, bangzah thupi hiam cih zong a thei hi tuan lo. A gol pau peuh in laitan thupi, pilna thupi hi ci kigen, koi gam, koi gam ten pilna thupi hi, pilna thupi hi ci gen mawk i cianga, a nu le pa tena mi khem a suah peka a zak amau zong pilna thupi ahi lam thei, min gen gen ahi cianga maw, ahi cianga, ka tanu ka tapa pen gol le sang kahsak ding, laitan sang pen nong kahsak ding, bang hang a itna a lahna tua tawh lak ahi ve. A taktak a pilna koi ciang thupi hiam ci a thei kuamah om lo, om lo lo, mi gen teng a gen sawn. Pilna bangzah ciang thupi hiam a thei hi lo, min ci ahi ciang a ci. Ka ta gol le sang kahsak ding, laitan sinsak ding, min ci ahi ciang a ci. A itna a lakna ahi ve. A pilna taktak bang thupi taktak hiam, thupi taktak lo hiam? Koi ci ciang, bang ci ciangin thupi hiam? Pilna i cih zong ama mun ciat, ama khat le khat kibang lo ci mai ni. Ahi ciang bang a thei a gengen maw, thei lo a gengen hiam? Pilna thupi ei cin, pawlkhat khatte bang a sang kahsak a tate a neih lo zuak in sang a tate sang kah, college kah ci aw, college kah cianga, pilna zong ngah mah sam in, pilna sanga a dang ngah zaw ci aw, lawm le gual hoih lo ngah in, kikholhpih hoih lo khawng tawh, gamtat hoih lo teng, kham theih guih theih teng teh le hun kum 4 kum 5 sang kah sung ci mai aw, college kah sung ahi lo lo a zang. A hun ciang lai on nading ciang bel haksa vet lo maw, a lai on nading pen laivuan ma kal khat khawng deihtak lai hi leng a ki-ong pianpian ahi ve, a taktakin ci mai leng maw. In a sin taktak uh bang hiam cih leh mi tawh kithei ci mai aw, college kah cianga mi namdang ci mai, namdang hi ta le koikoi pana, laitan deih teng tawh kithei ina. Gamtat hoih lo, kham theih guih theih teng zang, kisiatna nei, sang a man ciang bel sang a man ci aw. A nu le pan sang, inn le lo zuak zen ahi kei le, lo zuak zen ahi kei le maw. Neih khempeuh tawh pilna kah sinsak ci pong mawk kum 4 sung. Tua sungah bang, a man lawm le gual bel nei thak e. Ka cih dana gamtat hoih lo teng thei e, a hoih zong theih beh mah maw, a hiang a hoih lo thei. Kikhawl e, sang man e, buaih ngai e, ahi kei le sang man e. Tua maw i pilna deih in inn le lo i zuak lawhna maw. Pilna, tate pilna deihsak hoih mah hi. Pilna i cih bang hi takpi hiam? College kum 4 kum 5 kah khawng pilna guan in i kituat hiam? Tua a sang a man ciang tua sang, tua a sang manna tawh nasep hong ngah hiam? Kivakna in a nei hiam? A nu le pa hong vak kik zo hiam? Ama sang kahna nga i pon ahi, inn le lote ahi kei leh, i supna teng hong loh kik zo hiam sang a man ciang? Nu le pa vak kik zo hiam? A tawpna amah le amah kivak zo hiam? Tua sang a man ciang gam le lei maw, biakna, gam le Pasian gam le lei le biakna le, tek gen nai vet kei o, a sang kahna a loh zo hiam? Sang kahna a kipong inn le lo a tan kik zo hiam tua sang man ciang? A nu le pa vak kik zo hiam? Tua gol lai lua. Amah le amah a kivak zo hiam? Ina. Sang kahsak sang man ka tu ka tate pilna guan zo hiam ci. Sang a man ciang tua tawh nasep a ngah hiam? Tua tawh kivakna na nei hiam? Tua tawh pawlkhatte sang man dena ka cih dan a pilna bel a sang kah sungah lai ong kum lai ke ngei lo ci mai o kum a kum hun a cin ciang sang man buai bang ngah ke. Sep ding a pil pen ahi phial zong a Kawlgam khawng ci mai ni, gam in min khawng in tam lawh nuam khol lo kai ciang a. Nasep ding zong om khol lo ci mai o. Ayang buai bang nei ke i thei phial zongin maw i pil takpi phial zongin nasep ding om lo. Tua teng peuh kisiatna kinei zaw lai e pawlkhat ten maw. Buaih ngah kei sam ing a, lo ka khawh ding lah hoih kei ven, kilawm kei ven. Manah neihna nei. Buaih ngah lo ten zong lo kho ahih ciang, nasep dang lah om lah hi lo ahih ciang lo kho leh nuntakna hi lel ai ve maw. Sang a kah kum 4 kum 5 a kah bel themkhat a hun pam maih ci o, nasep om lo. Tua buaih li nga bang i nga inn lam a sep om lo hang tua buaih li nga tawh bangmah a kisem thei hi lo. Aw, pawlpi sung khawng ahih leh veng le paam khawng teng a huapa pen pilna nei, laitan nei, ci kei ding hi na. Tua lah bangmah kizang thei lo ci o. Lo mah i khong kul ai kei leh sing mah i puah i nawn hong kul ai dia. Buaih bang nei kei a sing ka nawn zawzen ding, lo ka khawh zawzen ding hoih kei cin. Manah khat hong lehlut ai cia tua tawh bangmah koimah kitang thei lo zaw ai ve pilna maw. Tua pen pilna a nei takpite zong tua dan e. Nasep om lo, tua tawh kilawm kituak, phuanto ni ci leng lah, pat ung a cin a chin in pia sam lo. Phuan takpi, a pil takpite mel phuan lele maw, a om omna a kiphuan ahi ve na khat peuhpeuh maw. A om omna, a om nai kei le phuan hi ziau lele maw, mipilte, talent neite nasep. Om nai kei vaw, tua om nai kei vaw, ko sang manin ko kiangah nasep ding om nai, om lo ahih ciangah phuan ve, nasep ding zong ve maw, mipil takpite nasep zia tua dan bel om maw. A om kei le a kiphuan ahi maw, na khat peuhpeuh. Ei va pai, i paina, a na om nai kei le phuan hi ziau. Maw. A om khit le phuan nawn lo, a om khit le a om zui a na sem maw hi na. Tun sang man nasep ding om lo, tua paulap om. A om phial zong a buaih ngah zawzen, kei laitan nei zawzen, khat i sep ding hi kei vaw cih tawh ina kimanna om lo leuleu ve. Tua pen ka tang man, ka tang gol hen la, ka tanu gol hen la, sang kahsak ning i cih. Tua i kideihsakna tua hin. Tua dana a na kikahsak lo ten pongmana lo na kho lel uh ina. A lo bang pen na gol kei ina. A kum bang a khawh ciang amau zong a khawh dan thei na maw. Na hau, hong hau, hau to zaw hi lai ve. Tua in pilna i cih zong, laitan i cih khawng zong maw, a thupi na ciang a mang thupi lo. Thupi lo lo na zong om e, kizang thei lo na zong om e maw. Mi pau ina laitan, laitan cin i sum neih khempeuh tawh laitan vive ahi, tua zong hi gai sam lo. Pilna taktak pen sangkahna tawh kingah khol lo zaw dan ina maw. Tua hi na, tu hun ciang pilna khangto semsem ina maw. Lai sungah kisinte zang theih takpi ding maw, zat theihna gam a om ding maw cih dan a mai a cini a tuamtuam bel om sam in. Kei bang hi pil hi leng tu laitak, sang kahkah pen hun pam maih sa lo peuhmah kai ve. Mi 100 sang a kah leh a tua sang kahna a zang khua le tui, kim le paam, pawlpi nu le pa, veng le paam, gam le lei a dinga a zang kik, ama a dinga a zang kik thei mi 100 lakah bangzah om diam? 500 om diam maw? Tua a dang nga teng pen a sangkah thaman a om pha lo dan pian suak ai ve siang de leng maw, kum tampi sung. Ahi cianga kei bang pil mahmah hen la, i pil mahmah ina na khat phuan thei leng bang phuan nuam ka hiam cih leh maw, bang mukhia nuam, discover nuam ka hiam cih leh, zatui dan khat phuan nuam kai ve. Mu nuam e maw, tua zatui dan khat kisun ziau ding ngaih kei le maw, zatui dan, zatang dan khat ne ziau dingin sangkah a kisin maw, sangkahna, sang lai a kisin theory cih neng lai a kisin thu le la teng khempeuh sin kul nawn lo ding, a hun bei nawn lo dingin zatui na dingin theih khat a thei ding. Tua a ut kai ve. Pawlkhatte bel amah mihing i cih cianga maw, i hun om e maw, hun ka cih, hun thu zong nungkalin tampi tak gen khin ing ina. Hun i cih cianga a piang a le a om cianga hun a om e maw. Hun i ciaptehna bang hiam cih leh a piang a le tungtawna a hun, hun a bei a kithei ve. Mawtaw hawlhawl ina, i mawtaw hawl, i mawtaw lampi pen tui maitang banga tang dide ahih cianga kilok vet lo ding. I kim i pam a singkung cih khat zong om lo ding hileh i mawtaw a pai lam zong kithei lo ding e maw. Cihnopna vanleng tuang, vanleng paden pah hong pan en ding ina a nuai lam en leng bel a mei khawng le lei maitang khawng kimun. Ei vantung lam en leng bangmah om nawn lo ci mai ni, van bek om ahih cianga i len lam kithei lo e. A tu hithiat tawh kibang e maw, a van leng la kilok khol lo ci mai ni. Ina hi ci tut leng a kileng tawh kibang lo. A tu hithiat tawh kibang. Bang hang, i paden pau ah tun hi mawtaw leng i paden pau ah i gei ah mawtaw khat in hong kheng, i gei ah meikhuam khat en kheng, i gei ah inn ta inn en kheng i cia a kikhin om, a kichange om, a om i cia ka mawtaw a mai a pai ei ka mawtaw kinkin ei maw, change a hun bei ei cih kithei. Vanleng tung khong tuang leng den a ka cih dana meikhuam paisan ei, mawtaw dang tawh kituak ei cih om lo, vanleng dang tawh kipainal ei cih om lo ei cianga a tu hithiat tawh kibang. Tua pen hun bei lo tawh kibang e maw, a tang lo, a pai lo tawh kibang. Motion om lo, distance om lo, time om lo tawh kibang e maw. Tua dan ma tuna kei bang i leng, kei hi ta kei leh hun, tuni zong tua ka sep teng mah sem i ngei, zing ciang zong tua mah sem i ngei, thai ciang zong tua mah sem i ngei, kal khat sung ka sep tua teng mah, a kal kik ciang tua teng mah, a kha ciang tua teng mah, a kum ciang tua teng mah ka sep teng kibang toto leh hun bei lam kithei mel lo in kum khat hong bei ziau, kum nih hong bei ziau. A yang a hun a bei lam en thei khol lo maw. A bang hang hiam cih a change om lo e, change om lo. En a khawl dide sa. A yang a taktak a hun tampi na bei siang gel leng naupang suak cilte bang nungak to kei ziau cih khawng hi na maw. Tua dana tu nei ta neite pawl ahi level amau a ta tu kum, tuni tua maw, zing ciang a ta tan 2 tung ei, tan 3 tung ei, grade 4 tung 5 a tate hong kikhelkhel khang toto cih dan hi. Tua ai kei leh, a hun kilaihna amau thei phadiak e, hun bei lam amau thei phadiak. Hi eite pawlpawl dana te pawl, keite pawlpawl a kichange lian taktak om khol lo i cia theih loh kala hun pen na bei ziau thei maw. A nuam a sa lua zong hi khol lo, a change lua om lo i cianga hun hong bei to ziau thei e maw. In i theih loh kala kum 10 khong, kum 30, kum 10 sung khong kheng ziau thei e. Tua ina, hunte nangawn pen a kikhel a om cianga a pai lam a kithei e maw. Tua hina, tua dana experience a kisam om e maw. Hun a kisam om ka cih ciang experience i cih pen pilna hi ve. Pilna pen experience pana kingah. Tua experience te pawl pen bel hun piak loh theih loh, hun a bei loh phamawh. Ka cih ciang sin loh a phamawh, hun bei a sin loh phamawh. Experience, life experience te pawl pen bel dena ka cih dana zatui sut ziau nek ziau khawng tawh kithei lo. Kingah lo e, experience kisam e maw. Kupai experience a kisam hun khat. Tuate lo ngal pen theory cihte pawl, tabawte a cih nengnangte pawl idea, concept cihte pawl pen zatui kisun ziau ding, ai kei le zatui tang na ziau ding, tua i memory sungah thun ziau ding e. Tua dan khat a phuan nuam kai ve. Dena ka cih dan experience tawh a kingah ngiatte pawl bel kilei thei ngei lo ding e. Tua dan piang thei lo ding. Ka cih ciang tabawte a theory cihte pawl lai sung lai tawh i sinsinte pawl maw. Kum khat khawng i sin cianga laibu bu khat khawng hi ven maw. Kum khat ai cin laibu bu khat page 400, 200 zong cing lo pen bu li bu nga khawng sinin tua pen kum khat ai hi. Ai ve first year, second year maw ta kum khat kici ai ve. Tua pen a laibu in gawm leng bu nih khawng ahi dia, bu thum khawng ahi dia maw kum khat a kisin. Tua teng page 200, 300. Tua teng pen, ka cih dan a, a hun bei a sin nawn lo dingin zatui tang nek a ne ding. Ai kei le tu hun computer te dan a maw memory mi a teng ki share ding e tua ina, tua dan a ki copy, ki paste khengkhang ziau ding. Tua hi le hun bei nawn lo. Naupangte zong a hun uh pam mah e maw. Pawlkhatte kisiat lawh lel tak e maw. In a kizang thei lua la za bang za hiam khat bek hi na. Tua kum 5, kum 7 laita, laita na cih kum 7 kah veva in tua cianga tua za a kah lakah bangzah kizang thei. Mi bangzah zang kik thei. A dang teng pen lu a tai nguai ei, a mai a shoh thoh hi lel tak e. Sang teng kah kah na, sang man cianga tua tawh kisai nasep la nei thei lo. A sang a la man vang lak sang minthang mahmah ta khong a kah kei. A zang thei lo hun khat om in tua pen lu community maw, i community, i tai nguai sungah nin pang bang nei ma. Mun dang la phul ka zo lo ina, a community sung tenga siaji bang sem nuam kei ina maw. Community sungah siazi sep nang hi lo. I sin thute hilh kik thei ahih kei leh, i hilh kik kei leh zong i zatna zang ding, ama mun ciat a zat ding a kisin. Kizang thei lo in community sung tengah seuh thoh, a maih thoh thoh a om thei maw. Ina sang bang hoih mahmah, sang minthang mahmah bang hi. Tua teng tawh om kheukheu, mi sep zawh teng, mi septe la sem nuam nawn lo, proud khat nei. In tua teng tawh khantoh lohna teng a kiat sukna teng a nei zaw lai ve. Sang min hoih teng bang hi, a paina khempeuh mah kei tua sang man hing, tua sang man, amah pen tua sang man ci kei. A sang man a taltang tungah sang min bang suang kei le kilawm. Hoih phial maw kai ve maw. Ahih kei leh a nung tengah a sang tai, signboard pi bang a nungah pawkawm san vak leu bang hoih phial ahi ve tuate pawl maw. Ahi hangah kizang thei lo. A Taiwan sung teng maw, community sung tengah a maih thoh, a seuh thoh suak zaw tham ahi ve tuate pawl maw. Ina tua dante pawl a om loh nanga lai kum 7 ahih kei leh kum 5 ahih kei leh sin theory dena ka cih experience tawh ahi lo a kisin laite pawl pen memory a omte pawl, memory a kikoihte pawl, tabote a concept te pawl pen e maw. Zatang nek ahih kei leh memory thuna zatui tawh kisun ahih kei leh ih ziau a kiku thei ziau ding zatui khat a bawl nuam kai ve maw. Ahih kei leh chip ahi zongin maw, tua khat bawl ding e maw. Tua hi leh kum 5 kum 10 a lai simsim a theory sinsin, tabote a sinsin kul nawn lo, tuate theih khat a thei ding hi ziau. A kisam lai experience, time bei ngiat a i an ngiat dingte pawl pen bel gen theih vet lo, i sin ngiat ding mah e maw. In tua lo dena ka cihte pawl pen zatang nek a ne suk dingin kum 7 pen hun pammaih lua, sum pammaih lua maw, sum pammaih lua. Ina tua dan a deih kai ve kei maw. Na a phuankhia thei, a muh a zong tawm thei leng. Khangno khat i hun kum 5 pan kum 10 mawk bei. Sum tampipi maw, sang hoih cin a hoih a minthang kei na, a bang hiam a hoihna maw. Min bek hi lel tak ci mai ni, a tamzaw ka genna maw, a tamzaw. Bang a zang thei lai lo, mi lak kitat loh zawkna nei e maw. Pawlkhat ten vang deih, vang deih cin, tua teng tawh mi lak kitat lo zaw e maw. Mi lakah i om le mi bangah i om ciangah mi bangah kisuak thei na. Tua sang man ka hi, tua sang bang, tua ngah ka hi cin. A paina peuh khawng a gengen a nung, a dena ka cih dan a sang signboard tuahkhia hen la. A paina peuh a nungzang a pua kawikawi leh hoih ahi ve tuate. A tua tengin tua tawh na sem thei in, sum le pai ngah in, minam hi in, a gam hi in, a pawlpi hi in, a lamsang cih lai hi lo. Tua teng, tua sang manna vang peuh a, tua vang, koi ah vang tui kidawn lo. Maw ina, tua teng tawh luh a Taiwan i a maih thoh vive, nin pa suak gah maw. Nawngkai thei mahmah ve tuate pawl maw. In tuate a om loh nanga hih theory cih khawng, tabote a concept cihte khawng pan zatui nek a nek memory ku ziauziau. Tu laibu thak khat thuat ei maw, laibu thak bang theory maw, bang engineering maw, bang anatomy maw, bang laibu golpi khat a om le tua pen digital a format a hih suk ding tua pen ya ku ziau leng. Sim zaw a kul lo kithei ziau ding cihte pawl a deih kai ve kei maw. Ahi hanga dena ka cih dana mihing khat i cianga hun tawh kinungta, i hun sungah kurai a i experience cianga i theih theih ding thute pawl pen bel sin ngiatngiat mah ding, experience a ngah ngiatngiat ding. A kisam ngiat pawlkhat om e, dena ka cih mah banga hun past maw, hun a paina i theih theihna i experience pen, experience om kei le dena ka cih dan hun pen a nei lo tawh kibang ding i cia, i hun a paina, hun sungah a nungta i hih cianga experience a i neih loh a phamawh pilna, experience pan i ngah loh a phamawh te bel kici thei lo maw. Tuate pen i mihing hihna, mask nei hihna, body nei hihna i cianga tuate pen sin loh a phamawh, ku tuih ma i sin ngekngek ding. Tua lo theory tabote a cihte pawl dena ka cih dan zatang sungah hen suk ding ahih kei le chip sungah hen suk ahih kei le ya banga len a tawpna tuate nangawn i wifi, i bluetooth te dana maw, koih ziau ding ina, zatui zong sut kul nawn lo, nek zong a kul nawn lo, hi tengah tua wifi dan hong leng i khuak in na, hi pana transmit ding e, transmission bawl ding ina, i khuak in na receiver ziau ding in tua sungah, i khuak sung memory sungah na om ziau ding, zatui zong sut kul lo, bangmah zong na se lo ding, tengah hong ziau ding i gei ah, cassette hona maw, i bilin a zak ziau dana tua laibu thak a thuat pen hi tengah hong ziau ding maw. Bluetooth dan a wave tawh hong ziau ding, aw zong kisam se kei, wave tawh maw, line tawh hong ziau ding, i khuak in na absorb ziau ding in tua pan a thei ziau ding. Tua hi leh kum 7, kum 10 i sinsinte nai khat sung, ni khat sunga i khuak sung tun ziau ding. Ina, hun zong bei lo, sum zong bei lo ding. Tua a phuan nuam hi leuleu kei maw. In ka cihnopna, i hunte maw, thupi lo hi a ci keng, laitan khawng, pilna khawng thupi mah hi. Ei hang mi khempeuh in a laitan thupi nei, laitan neite thupi, pilna nei, pilna nei, laitan nei ci ci. Bang hi mawk hiam, laitan nei na ci uh, bang hi mawk hiam maw. Mi zah bangzah bekin tua tawh nungta thei a, tua tawh a gam a lei, a nu a pa, a u a nau, a beh a phung, a pawlpite hamphatna a bawlkik zo pen tua mi 10 laitan nei lakah nih am diam, khat am diam hi. Tua dangte bang a zang uh hiam? Dena ka cih a luh a tainguai, na beh na phung, na pawlpi uh a, a maih thoh, a seuh thoh a, koimah lah nasep lah nei thei lo. Tua tawh kizui a nasep pawlpi hi in, minam hi in a hong khantohpih lai lo. Tua sungte hong toh nawi teng tua teng ahi ve, za nih khawng bek kizang thei, za 10 a ci mai aw, gentehna hi in a. Tua za 10, za 20, 12 khawng bek kizang thei. A dang teng in a laitan nei lulu, a pualam la zang thei lo. Mi theihna ciang ahi leh lah laitan nei, pilna nei. Kuaman gensia ngam lo ahih ciang a laitan nei thupi, thupi cin, thupi hiau lo, zang thei hiau lo. A pawlpi sung, a veng sung, a unau sung, a beh a phung sung le a gam a lei sung a nawngkai saksak. Tua dena ka cih za 20 lo teng, a dang 10, za 8 teng maw, 18 teng in a luah tainguai. A maih thoh, a seuh thoh a om thapai tua teng ahi ve. Laitan nei, tua dingah nasep lah ready lo ci aw, a tainguai sungah nasep lah om lo. Nasep a om kei leh phuan tawm ding, nasep zong tawm ding, bawl tawm ding cih lah ciang lah nei sam lo, thei sam lo ahih ciang a, a omsa sung tengah tok nawi, tok nawi in a, tua teng tawh kikhenna, buaina om ahi ve. Koi pan hong pai hiam cih leh laitan nei lulu, nei lo lulu, a kizang thei lo hon khat e maw. A zang thei lo, a kizang thei lo cih ciang hoih kei in, a zang thei lo te e maw. A hoih lama zang thei lo in, ama omna sung tengah sia lulu, sia bang ut nung lai maw. In bangmah kizang thei lo, zang thei lo, bangmah zang thei lo ahih ciang a, a omna a tainguai teng toksia, toksia in a, a maih thoh suak e maw. Tuate pawl pen, laitan na cihcih uh, pilna na cihcihte uh gu ahi ve, a hoih lo lam ahi ve tua pen maw. Mi khat peuh pau, mi khat peuh pau, a tak ka ta gol ciang sang kahsak ning, sang mansak ning, laitan a sang pen ngahsak ning, nu le pa khempeuh i deihna bang hang, a ta a it mana, a ta a itna a lahna nga, a ta pilna nei hen la, hi leh bang maw, bang. Tua a deihsak a itna man hi na, tua ciang khial lo. A hiang pilna taktak i cih, tua laitante a hiam? Dena kong gensa teng, laitan pen haksa het lo maw. A kum, a hun kum bangzah hiam khat hi, hi lel in a, a pilna taktak i cih bang hiam maw? Hun bei zen khawng a sang i kah, tate kha, a sang kah in college kum 5 kum 6 bang buai, buai masa, buai nih, buai thumna bang ngah kei hin, a taktak a bang teng ngah uh hiam? Bang teng kum tua zah sung bang va sin uh hiam cih leh bang a ngah taktak lawm, lawm, khot thum uh theite in lawm le gual, mihau, milian, mipil teng tawh kitheihna in nei, tua teng tawh nuntakna in nei. A lai sin a kham theih guih theih cih khawng, lawm le gual hoih lo cih khawng, tat hoih lo cih khawng pen hong thei to hi maw. In sum bei zen, inn le lo pong zen a, sang kikahsak khiatna bang hiam? Sang man ciang tua tawh a innkuan, a nu le pa, a beh a phung, a unau hong vak kik zo hiam? A gam hong, a hoih dingin a panta a, a zang thei hiam? Gam dinmun hoih lo ahih ciang nasep om lo ci. A om kei leh nasep bawl tawm theihna pen pil ngai ve maw. A om lo pana a om ding maw, nasep om kei cih leh nasep phuan ding, a kisap leh phuan ding a i hih theihna pen pil ngai ve. Tua ciang i hih kei leh zong maw, sang man kei, pilna nei, laitan nei cin na, nasep ding la phuan tawm thei lo, la om lo. Nasep ding la om lo ahih ciang, sing khawng la pua nuam kei sam lo, khawng la kuan nuam kei sam lo ahih ciang a, tua manah khat, khantoh loh nawh zawkna nei zaw lai uh ei ve. Tua ih cianga manah nei in, laitan nei in, sang man in a buaih ngai in a, nasep ding lam kei lo la phuan tawm thei lo ahih cianga zu le sa peuh dawn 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 hi tua teng tawh maw. In laitan i cih pilna i cih taktak bang hiam maw. Tua sunga i sin teng ka cih, i hun bei teng le i sum bei teng pen dena ka cih dana chip khat ahi kei le maw, zatui maw, zatang dan khat a maw ne ziau ding cih khawng a maw hin i khuak a na om thei ding e maw. Tua dan khat bawl nuam kai ve. I hun bei le i sum bei maw pam maih mahmah ve. I tengah Bluetooth hon a wave hong ziau ding a ging zong zak kul se lo. I tengah send trans, Bluetooth le Bluetooth khawng maw pair ding hi na, tua pana file khawng kihawm thei ven maw, kishare ziau thei ven maw, sharing ding e. I teng pana khat hong ding, share hi mek suk ziau ding, hua teng khat in pair ding, i teng ang lut ziau ding. Laibu bu khat pen, laibu kum khat a sang naupang khat laibu a course bu nih, bu thum, bu nga cio a sin le maw. En hi tengah minute 5 sungah bu nga thun phei ziau ding e maw, minute 5 bek sawt ding hi na. I khuak a lam suak ding e maw. In i hun bei le i sum bei pam maih maw, tua ka cih nopna tua theory te, tua concept te i theihtheih nang a maw. Dena ka cih dan mihing i cianga i hun bei a i sin loh a phamawh life lessons pawlkhat tuate bek sin ding. Tuate pen a tuih cung pana kingai cianga tuih cung mah bek tawh sin ngiat ding. Tua lote pawl pen khuak i concept tabote a teng pen ku mengmeng ning, ku mengmeng ning maw, tua dan hoih om leh. Ai hang lawmten tua dan bawl thei leng pen na khat hong ci ding ai ma. Guk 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 na hiam hong ci ding e maw ina. Ka cih ciang i hun bei le i sum bei pam mah i sa luai maw, sang naupang a tamzaw 10% koval pen a nitarah taktak om khol lo a, sang kikah, sang kiman hun kum 5 kum 6 kong bei. Tua cianga sum tampi bei. Tua pen nu le paten pilna nei mah hong sasa kei uh, ei a college khawng a uni khawng a kum a khang khat dektak a course khawng na ki-at, bang ci ding hiam maw, sang khawng na kiphuan dekdek nuam phial ahih ciang, sang phuan lam khawng a na kipang nuam dekdek ahih ciang a, en na tu na tate uh lai thei takpi bang sin tak diam cih pen en na thei lua ahih ciang maw. Pawlkhat ten ka tainguai khat a ka tu lai tua ciang ka mansak sum tua zah ka bei cin angtang kei, na tu na tate uh lai bang teng thei takpi a maw, bang teng sin takpi uh a bang hi takpi hiam cih pen en na thei gige ahih ciang a, a mi khempeuh hi lo maw, za percent bang za hiam khat kiluai e maw. Ina i hun bei le i sum bei pam maih maw, tua ciang a sang man ciang a, ka cih dan a nu le pa a bei a phung thengin ka ta ka tu nu ka tapa uh sang tua zah manin tua ciang manin cina mipil takpi laitan nei hi ta kei ciang a, bang college khawng ah bang khawng kisin a bang ci nuntak uh a maw, na tu na ta sum pong zen in le lo pong zen a na kahsak teuh koi ci gamta a cih pen en na thei lua ih cia ka gen na. A vekpi ahi vet lo maw, percent bang za hiam khat, za bang za hiam khat pen tua dan hi lel ngel ahih ciang a, i hun bei le i sum bei pam maih ka cihna maw in, a laitan a thupi lo, thupi lo, thupi, thupi lo cih pen a mi tung kinga maw, a mite tungah hang laitan nei lo ci mai ci pah ni. Hi lokah tawh maw, hi laitan pinya hi lokah tawh kithei kha lote nual pinya hi ai leh, pinya hi ai leh ci a sum a pai teng maw. Tun mi khempeuh i a nei chet ci mai ni maw, mi khempeuh a nei chet pen laitan ahih leh, pinya hi ahih leh, cianma hi ahih leh, themkhat zong i sit vet lo maw, cianma hi thupi sak, a man mah hi a thupi mah ding hi, pinya hi ahih leh thupi sak, thupi mah ding. Ahi hang thih yauh maw, thih yauh lo cih kan kik nawn lo, pinya hi ahih nak leh maw, cianma hi ahih nak leh hi na, a thei ta ding a pen maw. Pawlkhat a hun pam maih, a sum pam maih maw in. Tua a gen pong a maw in a. Tua hi na. Tua hun kum 4, kum 5, kum 10 maw, tua sungah sum bei teng tawh mun khat ah invest in a, hih thei leng pinya hi ci hang a, pinya hi na khempeuh pinya hi hi lele maw. sang min nei khat in hong pai dingin buaih hong pia dingin lukhu hong pia kei sam ven cin hang. Tua tawh kituak pilna mah mun dang a na sem to leng lo a kingah ding hi lel in a maw, experience pan a. Tua hi na, hih a dangdangte pen laibu pan zong kingah thei maw. Laibu lai deihtak sim thei peuh leng, a cih khan nei leng, tua pan a lai sim toto leng, tua pan a kila thei pawlkhat om hi na. Dena ka cih dan life lessons, life pan a, ahih kei leh experience pan a ngah ding lesson te bel ahih leh kisin tawm thei lo, ei kudai a i ngah dingte pawl en na sem toto leng maw. Tua kum 5, kum 7, kum 10 le a sum bei teng na zin to leng. Tua hi na ka cihnopna, a thupi lo ci keng, thupi ci tuan keng, ama i a thu deihtak i theih ciang muibun taka na i sep theih nang maw. In, neu pau lian pau thu thei in thei ta kei le, pinya ye laitan nei, pilna nei, a sia wan doctor cih mah, engineer cih mah, ua tenga college sia cih mah, ua tenga ha sia cih mah, ua tenga bang, ua tenga bang sia om lai a maw. Ci-in tua teng peuh khantohna, tua teng peuh gualzawhna, tua teng peuh tawh muibutna hi peuhmah lo e maw. Thei lo luai cianga a paupau in a taktak a, tuate le ama gente kikal ah kikhaihna ciang khat na om in a maw. Pheng paupau hun zong hi lo ahi ve. A thei takpi om ahih cianga maw. Min thu gen cin en i ban gen ning hi lo. A thei takpi ten thu khat, mi khat in thu hong gengen cia, hih pa a gengen hang bangmah theihna het kei sam hi, i cih hon khat om e maw. Lai Siangtho sung Philip ahi a, Lai Siangtho simsim in a, Ethiopia mangpa ci e maw. Lai Siangtho simsim kawmkawm a sakol leng tawh pai ahi a maw. Tua cia khat pan a gei ah kua ahi a. A gei a kam, nungzuite khat Philip, a gei a Philip maw. Ina simsim pongmong na Lai Siangtho sim a khiatna na thei hiam? Siang gen mai ning ci. To be honest, siang gen leng thei keng ci, ci dan. Mi pawlkhatte thu gengen, thu gengen ina ngaihsak leng, hih pa na thu gen a thei tam maw? Maw, Philip dana, Ethiopia mangpa dana cih nop huai tam mahmah e. Thu bang a huampi a gen ziahziah, gen theih loh nei lo. Na ngaihsak leng, hih pa na thu gen thei khol kente i cih hon khat om e. Cih cianga min gen cih pongmawk tawh i gengen hi lo. Bang hi takpi hiam maw, a bula i kan ding kul e maw. Lai min laitan nei, pilna nei sang man buai ah, pinya tat bang ci ke. Bang hiam tua kammal a zang khempeuh te dena Ethiopia mangpa kampau bang e maw khat veivei in. Ka cihnopna pawlkhatte a dinga a sum bei a hun bei pam mah e maw. I saktukna om in a maw in. Tua dena ka cih zatui khawng ahih kei leh chip pia cih khawng a bawl thei leng ahih kei leh wave tawh maw. Intelligent signal bawl ding e maw. Tua ei phone zatzat cihte pawl pen intelligent signal hi peuhmah lo e. A transmitter pana le a receiver ina thukimna khat neih masak kul ahi ve maw. Thu khat hong, thusim, thu khat hong gen leuleu lang. Lai khat lut in lai khat mun khat in na man ziau cih bang peuh tawh na piang hi lo. Hua phone tower hi ka gei a phone tower pana lai hong kiluan in hi ka phone in na mek thei in tua pen relationship ahih kei leh nung khat vei ka gen a connectivity ahih kei leh, relation ahih kei leh continuity khawng hi ziau pongmawk ahih hanga a receiver le a transmitter hua tower tai le ka phone in kithukimna khat a neih kul phot masa e. Gentehna hua ka transmitter ka tower ina nih vei kong hi cih ciang tua pen A hi, nina Morse code i cihcih dana. Tua dana receiver in tua na thei khol ding e. Kithukimna khat om masa ding. Huai cianga, transmitter pana nih vei, line nih vei hong hi ci lot cianga receiver in nih vei na phan tua pen A a cihna hi ci a ciapteh theih nang kithukimna om masa kul e. A signal kudai ina intelligence hi lo. Maw, a transmitter le receiver ina a kithukim masak khit ciang beka signal khawng a kipuak thei e, information a kipuak thei. Khiatna a nei. Tua in tua ka cih hih chip khat bawl ding hi na, khuak ah tua tengah intelligent signal, a signal kudai in intelligent pua ding. Receiver le transmitter peuhmah in kithukimna bawl khol kul se lo, a signal kudai pen intelligence hi ding cih khawng maw. Tua dan ahih kei leh zatang na ding ina, tua zatang ina Dena ka cih hun bei sum bei zena maw, သဘောတရား i cihcih maw, Kawlte in thu gen le bang သဘောတရား အနေနဲ့ ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ thu kitheisak kei, kilaitan neisak kei, ပညာတတ်sak kei ina thu a gen သဘောတရား ကတော့ langci huathuat pung cih khawng maw. Ai kei le တစ်နည်းအားဖြင့် ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် langci huathuat pung maw. A taktak a tua a cih kikal a thugen ding a ngaihsun in, tuate pawl သဘောတရား i cihte pawl le maw, te pawl pen sin kul lo, hun bei sum bei lo a hih ziau theih nang cih a ngaihsun kei. Ci ni ina nitak ciang, ka ut leh, if I want, ka ut leh hong gen kik ning. Maw, hih tua thute pawl pen tampi a man ei maw, siang gen leh idea hi na, khuak sungah mi khat i idea hi na, tua pen mi mawkmawk zong a kigen khol lo. Mi a theiten idea guin sum tampi na ngah thei hi na. Mi mawkmawk khawng zong kigen lo ka cih nopna tua sang hun khempeuh a kigen nuam khol lo e, hih thute cihte pawl amah i gen ciang kizom toto ina, tha ngah toto in i gen khak hong suak khia pong mawk hi na. I gen kik ding a seng i ngah kik ding haksa i cianga, a seng ka ngah kik, ka ut kik leh nitak khawng ciang ka ut hunhun a maw, a seng ka ngah, tha ka ngah ciang gen kik ning. Hih pilna i cih lamte pawl maw, wisdom i cihte pawl maw, knowledge i cihte pawl maw, laitan nei, pilna nei i cihte pawl maw, ahi takpi hiam? ပညာတတ် i cihte pawl maw, ပညာရှင် i cihte maw, ပညာသည် i cihte pawl maw, ပညာရှာ i cihte pawl bang hiam, hi takpi hiam? Pilna i cih bang hi takpi hiam cih khawng maw, tha ka ngah hunhun ciang gen kik ning ina. Mi cih khempeuh i cih cianga tua kikalah dena ka cih dana sang minthang khawng sang man kei ina bangma la zang thei lo, zang zo lote pawl in a sang saihbawt ba nunga hakkol tawh pua kei uh e maw. Hakkol tawh pua in a sang saihbawt kei, tua sang man, tua sang man, tua buaih ngah cin hakkol tawh a saihbawt a paina peuh a pua ih cia tua lela maw, kuamah nasep ngah lote pawl cih khawng maw, kuaman thei lo in a taktak a, a van gik pen a sang saihbawt ei ve a lelh maw. Na sang saihbawt khia la na khuak sungah teng ta sem le teh tua na ngah zah nih bang ngah ni teh cih nop phial mi tampi tak om cih khawng maw. A tuamtuam gen beh lai ding kei ve ci ni. Tuni ka pai nang khat om lai na. Tuni bel ka thugen lak a Pasian thu a pana le amah Pasian thu bel gen nuam mah hang e, a hanga Pasian thu gen leng maw, pawlkhat tenah en pen Pasian thu, ken pen Pasian thu ka gen cianga biakna thu pa lo e, Pasian thu takpi a gen ina pawlkhat tenah, a na ngai tenah amau pawl perspective, amau pawl mit tawh, amau pawl mit tawh na ngai cianga hong kap kik kik om e, hong su kik kik om e cianga biakna thu, Pasian thu khawng ka gen cianga hong su kik tam om thei cianga, tam gen khol lo amau pawlpi doctrine cih mah, doctrine i cih zong hi kei ve aw. Amau i mimal muhna tawh kituak lo cih khawng om thei ciang su kik ahih cianga maw. Ei lah Pasian thu i gen nop hanga lawmte pau le sum ngah nai lo e maw ina. Tua hang mah zong gen zel thei kei Pasian thu pen. Sum ngah mana gente pen Pasian leitungah na thaman uh kicing hi ci. Maw Pasian in. Ka thu, Pasian thu gen, Pasian thu genna tawh sum ngah ih ciang thaman ngah uh te ngah khin uh hi a cih ka pawl lak a pa lo kai. Ken ka gen le pen thaman a pa lo dena ka cih dan hong kop, hong kap kik, hong su kik om hi lai ve tua ka ngah tua hi ve. Ka thaman maw Pasian thu bang gen leng nang bang, nang bang, nang bang cia hong su kik te kei khasum Pasian thu ka gen ciang tua dan khawng ngah, ka thaman ngah kaih cianga ka thaman takpi pen Pasian vantung a na kem e maw. In pawlkhat ten nidang ko kei khan lai ci mai ni maw. In gam hoih lo mah i paulap, a paulam vive maw, a gen vive gam hoih lo, kiukzia hoih lo i cih tua sungah pen i theihsa vive maw, nam gol khol lo, biakna in ci leng a buppi a tam khol lo lakah, omna peuh ah, ka omna peuh ah, dena ka cih, a om nai kei le phuan ding ka cih dana maw, a om nai lo lak tung masa kinken e kei maw, ka cih cianga nunga khat vei ka gen dana, toh masa kaih cianga, batch masa kaih cianga ka tun cil vua a om nai lo peuhmah ka phuat pahpah hi ve maw. In tua dana ka hih cianga Tua hanga mi hong sukkikna zong tam mahmah e maw. A om lo khat na phuan ziauziau mawk i cianga tua gau maw, kithuak mahmah e ve. A tamzaw la hi lo maw. A tawmzaw ci mai ni, minority a cih ci a tawmzaw, a tawmzaw vive pana ana tung masa in nana phuankhia ziau zelzel kaih cianga tua teng i thuakna khasum pek khat zong a kineng ngei hi lo, tuate tawh maw pek khat ciling zong pia khat zong tua ha a ngah ngei hi peuhmah lo. Kaih cianga tua gau ka ngah pen tua dana na ding thei zel kaih cianga hong lang mu om, hong kap om, kibatpih ci mai ni. Dena pawlkhat ten biakna, pawlpi kibang lo ciang bekte nangawnin elzen a hong khoih maw, hong kap, hong vat. Tua pen a chinchin sung lai maw, a pualamten hong koi cihcih khawng tawh sawtna cianga maw, khat veivei kiamkham thei zel e maw. Ina ngah kikna peuhmah pek khat zong pia khat zong a kingah hi lo. Am nai kei le phuan hi ziau, tung masa, tung masa thei e maw kei. Ko, ei hun lai, ko hun lai le tung masa kaih ciang ua tung masa na om nai lo phuan hi pah, phuan tua pana ding. Tua mah banga pek khat zong ne ngei lo, ngah ngei lo, sum kici kai ngei lo. Ina tua gau teng mah ina Satan lian mahmah hi ve. Hong el maw, chinchin sung pana pawlpi kibang lo ciang, ai kei le kum first year, second year cih dan a kibang lo ciangte nangawnin vik ci piang vik thei zel ai cia tua teng khat veivei mihing hi cianga kilel thei, haksa thei. Thaman ngah peuhmah lo, ka thaman pen vantung a om kingkeng ai ve tua pen maw. Ka om kingkeng. Ken pek khat zong pia khat zong ngah ngei lo tuate tawh. Ka ngah kik bang dena ka cih dana hong susia nuam om ei maw, lian ei, Satan lian ei. I nasepna a lian le Satan lian hi lele maw. Ei sung le ei sungah hong suam cih maw, ei sung ei sung ka cih cianga a chinchin sung ei maw. Pawlpi kideidan, pawlpi kibang lo ciang khawng tawh hong vik om cih khawng maw. Khua kibang lo ciang tawh hong vik cih khawng tam mahmah tua ciang a pualamte hong vikna zong lian zaw lai maw. Satan zetna lian zaw. En pek khat zong a na ngah hi lo tua ciang minsiatna teng kingah, pawna teng, daina teng kingah. In Topa Jesu na thaman leitung a ngah ci a cihte laka pa lo kai ve kei tua maw. Ka thaman pen Jesu in a khut sungah kem vilvel lai ve. Maw, kem vilvel lai ve. Leitung ang kipia lo ve. Leitung a ka ngah pen daisakna teng maw, mawhsakna teng, suksiatna teng, elna teng, gensiatna teng kingah. Pek khat zong ngah lo. Eng leitungah na thaman teng uh sang khin uh teh a cih laka kei pa lo. Kei thaman pen a man kem ki, tua ni dong ka thaman teng kem kingkeng lai hi ka cih ngamna tua hi ve. Miten Pasian thu a gen cianga a pawlpi pan ai kei le, a na khat pana sum ngai, kha sum ai kei le love gift cih mah, ai kei le vang cin, sia aw, sia aw bang kici ken maw. Tua nangawn amau lungnuam tuam mahmah e. Sia bang, sia ut phadeuh pawl khat om e maw. Tuate pawl leitungah a thaman uh a sang uh amau maw. Ken leitungah ka ngah bang dena ka cih dana ka omna peuh ah gensiatna teng hong kidaisak e. Kei hi tengah mun khatah kum khat ka om leh kei locally kei Pasian hi lo kaih cianga ken kei local ciang bek tawh kizopna nei a tawntunga inn lam ai kei leh lawm le gual mun danga lawm le gualte tawh kiho zawh le zong kha khat khat vei kan kiho ngei lo, kiho zo lo. Maw, tua kala kawla hala ai kei leh daisakna teng na tung, na kidaisak gai, na kiphuah gai. Ei tuate kudai, tua phual kudai va pai in, va hawh in, inn va ciah, ci mai ni, inn bang a va ciah hi leng lo. Hong na kiphuahsa, hong na daisak, hong na eltei, gen ta teng na kicing, na tung, min tua dana hong na musak gai e maw, dawi vang lian mahmah hi ve. In, leitungah ka ngah pen tua hi, sum le pai a pek khat zong ngah lo. La lo. Ken sum ka len ngei lo. Maw. Ahi hanga ka ngah bang, kidaisakna, kipawsakna, kigensiatna, tua hanga ki-elna maw. Hih pa amah le amah ci, a kibang tengin hi ve. Ei tung masa na om lo ahih cianga a kiphuan vive ve. Ko pen a tung masa kum khatna, a mi masate ka hih ciang uh. Elna pen a kikal a chinchin sung pan hong pai. Ka thaman. Daisakna hong pai. Gensiatna, elna, mun khempeuh ah ahi lo a phuahna maw, kiphuahna, i hih loh napi leitung teng na kiminthangsak. Ei, leitung teng ci mai ni. Leitung ah ka ngah thaman tua hi ve. Ei min phatna teng amau teng in na tang. Maw. A tawpna ken bang ci. Pasian thei. Pasian kem maw. Ken ka thaman leitung a ngah nai lo. A lehlam ngah. Thu hoih khat ka bawl ciang thusia tawh hong kithuk kinken maw. Thusia khat, thu hoih khat ka bawl ciang thusia thaman ngah kinken ka hi ve. Negative ngah kinken. Thu hoih 1000 man ka bawl ciang thusia 1000 ka tungtung e maw. Ken a sum peuhmah a, thaman peuhmah a ngah hi lo leitungah. Ahih ciang ka thaman koi a om hiam cih ken thei lua, kuan kem ka thaman maw. A zah nih a ngah ding ka hi ve. A thaman ngah lo ciang hi leng phadawm ci ing. A lehlam, a lehlam a ngah ka hih ciang a, na hoih 1000 man ka bawl ciang bangmah metna ngah kei leng phadawm lai ci o. A sia 1000 a hong kidaisak, hong kibawlsia, hong ki-el ahih ciang a, minus a ngah lai, a zah nih ka ngah ding thupha om ahi ve. Thaman om ahi ve. Ahih ciang a ka thaman pen thaman maimai hi lo, a zah nih maw, hong kidaisak man. Thaman ngah lo ciang hi lo in a lehlam a thuak ka hih ciang a zah nih, a tawm pen a zah nih pen kuan kem hiam cih pen thei vilvel ka hi ve maw. Ahih ciang a ka genna tua dan hi. In, ci ni, tuni pai nang khat nei lai tha ngah leh gen toto ding maw. Lawmte nang vakvak maw ci, a vakvak hi lo. Lawmte pawlkhat in zinzin, mite pen leitung kimvel a zinzin ahi ve pawlkhatte. Kei zong hun khat lai in bel zin nuam peuhmah e maw, leitung zinzin ding, tua pen Kawlgam kam lai ka ut ahi ve. Leitung buppi zin ding. Kawlgam om lai khawng hi leh bang, amah meeting khawng kah kawikawi ding a ki-ut e maw. Kumpi sung bang hi leh na kul nawl lo veng tun ka ngaihsut ciang maw. Tun gamdang US khawng a om khit ciang pawlkhatte zong gam tuamtuam va zin kei uh in a, ka tun cil lam khawng a bel zin kawikawi ding ut e. Yang ei sum bei ding khawng ut lo. A sawtna ciang a, amah kipawlna tuamtuam khawng pan a hong kisam ding in tua i lanseih teng leh i nai tha in i thaman teng kipia ding bel khawng hi leh zin nuam lai kei ve tawl. Tu lamlam ciang zin nuam nuam peuhmah lo. Zin cih thadah, gamdang khual zin cih thadah, US sung nangawn state dang le state dang nangawn a ut nawn lo hi lai kei ve maw. Nidang ka ut pen leitung bup ban zin ding cih pen Kawlgam kam lai a lei gam tampi zin kawikawi ding a ut e. Tu lamlam ciang koimah zin nawn lo ding maw. Tua a ut hi ta kei ve. Tuma kum 4 kum 5 lai ciang bang hi leh bel ut lai e. Leitung gam tuamtuam zin kawikawi ding hi na. Tua pen nasepna tawh kisai a maw, ei nasepna company bang ahih leh company, ahih kei leh koi a i sepna peuhpeuh meeting khawng va kah ding, ahih kei leh kusale khawng va vai, sisi khawng va vai chauchau ding cih khawng a ut hi na. Tu bel koimah ut nawn ngiat lo, zin khawng a ut hi nawn ngiat lo. Ei kiang ah hong kizin zaw ding maw cih khawng koimah zin nuam nawn lo. In, ahi hang a, a meng khat hong kipia ding in a, note vak kawikawi la leitung khempeuh maw, comment khat daihzai in hong kipia hi leh bel tua khawng hi leh thumanna maw, Topa thumanna khawng tawh ka zin kawikawi hi nop le cih loh maw, gam khempeuh. Topa comment direct a maw, personally direct a hong tung ding hi na, zin kawikawi in gam tuamtuam zin kawikawi in cih khawng a comment hong kipia, Topa ngiat in hong pia khawng ahih kei leh bel koimah zin nuam nawn lo hi ta kai ve tun. Gam khual zinzin cih khawng maw, i na zinzin hi na. Ut nawn lo kai ve, koimah zin nuam nawn ngiat lo hi ta tun maw. Tuma kum 5 ciang hi leh dena ka cih dan zin kawikawi ding, nasepna tawh kisai maw, va sit ziauziau ding, va check kawikawi ding cih khawng tua nangawn a ut nawn lo hi. Tuna khuasung nangawn a vak nuam pha nawn lo maw. Vak daih na sa vive hi na. Ahi hang a vak loh khat veivei, vak loh phamawh om ciang a vak hi in, tun zong vak nading khat om lai hi na. Tua vak lai ding, nitak ka ut leh, tha ka ngah leh ka gen ban hong gen ning. Na ngai hamtang un maw. Thu ka gen ciang a pen ei kam tawh ka gen leh, amah Zomi, Zokam a thei khempeuh a Jesu a gen hi pahpah kai ve. No, pawlkhatte na, tua thugen, tua pa tua khuate hi, tua khuate in ngai hen maw, tua pa thugen kineu bawl ngai maw, tua pa thugen pen a vengte in ngai hen, a pawlpi kei thu ka gen ciang a Zokam tawh ka gen le Zokam bup, Zo mimal bup i a ngaih ding a ka gen e maw. Mi khat zongin a na ngai kei zong a. Kawlkam tawh ka gen le Kawlkam bup in a thei dan a, a khan yu a thu a gen kai me. Mimal khat ai ding peuh, mi khat tunga hehna peuh, mi khat peuh gen ngam loh pana, online khawng pana gen cih te pawl a zang hi lo maw. Public, ka public hiah, ka live cianga public cih ka dawksak nak le, ka kammal zat, kua kam ai le tuate theih gaih ding hi pahpa. A ngaihsun a gen kai. Mi khat in zong a na ngaih loh hang tua a ngaihsun pa kai maw in. Tua ciang gen ning lungdam vak lai ding. Ina zong khua mial dekdek ta ci ni. Nai dang keu ke. Pasian thu mah gengen zel lo dia. Cimawh na hi. Nitak ciang.